Удмурт кылвуко ужрадэ пыриськись пиналъёс ог 15 минутлы дышетӥсьёс луизы. Соос удмурт кылэз дышетонъя мастер-классъёс ортчыто, ужазы пӧртэм амалъёсты куто. Кылсярысь, Ижкарысь дышетӥсьёсты дасянъя колледжысь нылъёс мастер-классазы удмурт йылолъёсын тодматозы. Кылем арын ми поэт, кылбурчи сярысь верамы, Иосиф Иванов сярысь. Та арын ми ӵушкон сярысь вераломы. Кыӵе инты басьтэ ӵушкон удмурт йылолъёсын, ну, удмурт объедъёсын. Дасяськимы, таиз ӵушкон армие келян вал, а таиз сюанэ. Удмурт кылвуко вожвылъяськон УдГУ-ын туэ витетӥзэ радъяське. Пырисько элькунысьтымы но бускель улосъёсысь колледжъёс, техникумъёс но школаос. Арлы быдэ пиналъёс тунсыко темаосъя мастер-классъёс нуо, туэ но соос узыресь. Туэ ми ваим интерактивный настольная игра. Со ми малпанъя юрттоз пичи школьникъёслы удмурт кылэз современный технологиос пыр дышетыны, QR-кодъёс, Learning Apps, но мукет мугъёс. Мон возьмато, кызьы англи но удмурт кылъёслэн пӧртэмлыксы но огкадьзы вань, кызьы удмурт кыл дышетэ лякытгес валаны англи кылэз. Нош ми ужаломы финно-угорской группае пырись кылъёсын но браслет-оберег лэсьтомы. Ог-огзылэсь адӟем карыса, бӧрысь ужрадэ пыриськисьёс но, университетысь дышетӥсьёс но татын возьматэм амалъёсты ужазы куто. Кинъёс лыкто мастер-классэ, соослы нимаз, ми Удмурт кун университетын тоже тыршиськом, соос но татысь кошкыкузы малы ке но мед выльзэ дышетозы. Тань туннэ тоже ми соосты озьы ик дышетом. Федулова Кристина возьматоз выль дышетскон образовательный платформаосты, кызьы кутыны луоз удмурт кылэз дышетыку. Вот не только соос гинэ милем возьмато, но ми но тыршиськом, соос ма кыӵе ке но багажен мед кошкозы Удмурт кун университетысь. Ужрадлэн эшшо одӥг пайдалыкез: татчы пыриськем уноез егитъёс азьпалан дышетӥсьёслэсь ӧнерзэ быръё. Вераны кулэ, пиналъёс но, тани, басьтоно ке тӥни та вить арзэ, мынам куинез татын дышетско, кыкез дышетско Глазовын. Соин ик мон туж шумпотӥсько, сыӵе факультетъёсты быръё шуыса. Туэ но университетын дышетӥсьёс оско: татын дышетскыны мылкыд карисьёс, абитуриентъёс эшшо но тросгес луозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».